Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Самаан сайын кэлбитин бэлиэтээн күүтүүлээх ыһыах күнүн көрсө, бу дьыл бэс ыйын 9 күнүгэр Илья Егорович Винокуров аатынан педагогическай колледж иһинэн үлэлиир Ефим Михайлович Шапошников аатынан хартыына галереятыгар Нам улууһун иискэ маастардарын уонна колледж студеннарын үлэлэриттэн турар «Дорообо, сайын» диэн ааттаах выставка арылынна. Выставкаҕа норуот маастара Мария Михайловна Дьяконова уонна Хатырык нэһилиэгиттэн Кырадаһын айар түмсүү салайааччы Надежда Васильевна Соропова, Партизан нэһилиэгиттэн «Ай-Тик» айар түмсүү салайааччы Подоксенова Ирина Ивановна аныгы моһуоннаах декоративнай паннолара, норуот маастардара Валентина Прокопьевна Азарова, Зинаида Дмитриевна Панухова, Мария Петровна Сыромятникова уонна колледж преподавателлэрэ Татьяна Илларионовна Омина, Туяра Валерьевна Павлова салайааччылаах студеннар ат симэҕигэр оҥоһуктара итиэннэ Саха Республикатын Национальнай художественнай музейын фондатыттан Анна Николаевна Зверева ат симэҕигэр оҥоһуга кыттыыны ыллылар. Үгүс оҥоһуктарга кыбытан тигии техниканан харах ойуу оһуора туттуллубут. Бу оһуор олох биир сиргэ турбатын туһунан кэпсиир. Онтон кыбытан тигии олус интэриэһинэй техника буолар. Үс ураты өҥнөөх таҥаһы холбуу тутан баран хардары анньыы сиигинэн тигиллэр. Ол кэннэ ортоку таҥаһы кырыйбыт түмүгэр икки таҥас икки ардыгар полоска таҥас хаалар. Кыбытан тигии оҥоһукка икки задачаны толорор. Ол курдук бастакынан, кини оҥоһук техническэй өттүн, ол эбэтэр оҥоһук тирэхтээх буоларын хааччыйар. Иккиһинэн, кыбытан тигии оҥоһукка эстетическэй өттүн, ол эбэтэр оҥоһук кыраһыабай көстүүлээх буоларыгар үлэлэһэр. Кыбытан тигии саха таҥаһыгар, ат симэҕигэр, дьиэ ис малыгар киэҥник туттуллар. Нам улууһугар саха төрүт ииһэ билиҥҥи кэмҥэ сайдыытын туһунан кэпсиир «Дорообо, сайын» выставканы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Выставка бу дьыл бэс ыйын 23 күнүгэр дылы үлэлиэҕэ. Биһиги улууспутугар сайын кэлбитинэн, ыһыах буолан эрэринэн «Дорообо, сайын» диэн тэриллибит выставкаҕа кытта сылдьабыт. Биһиги партизантан Айтик диэн иис түмсүүтэ саҥардыы дьарыктанабыт. Бу Эҥсиэлэ хочото диэн паннобутунан кытта сылдьабыт. Уонна өссө үлэлэрдээхпит кыра. Ити паннобутун биһиги 11 буоламмыт үс ый тикпиппит. Манна техниката кыбытык, ойо быһан тигии хаҥа боруобалаатыбыт. Сатааммыт хаҥа техниканы сатааммыт үөрүүбүт үгүс. Кыргыттар бары үчүгэй баайдык иистэнэннэр туохпут диэхэ маастарыстыбабыт эбилиннэ. Кырдаһын түмсүүтэ Хатырык нэһилиэгиттэн кытынныбыт. Манна биһиэнэ икки улахан паннобут киирдэ. Биһи дьарыктаммыппыт 2016 сылтан, онон 17 сылтан, онон син ситиһиилэрдээх үлэлэрдээхпит. Ол курдук бу Кыайыы сылыгар анааммыт нэһилиэктэр мэҥэ таастарын тикпиппит. Ол паннобут быйыл Симэх галерея тэрийбит выставкатыгар гран-прини ылбыта. Улахан үлэлэрбитинэн ааҕабыт ити Хатырык сирин туһунан туһунан панно. Онтон Олоҥхо ыһыаҕар ат симэҕин тикпиппит, толору комплегыт. Онтон бу Кыайыы паннота диэн ааҕынабыт. Уонна бэйэбит хас биирдиибит чаппараахтаахпыт, туох суумкалардаахпыт, сискэйиэччиктээхпит уонна олбох олбох тигэтэлээбиппит. Ити барыта 13 кыска бартыгар баар. Бии буоллаҕына бу Илья Егорович Винокуров уонна Етерокинскай бэдьээлэ юбилейдаах сылларыгар диэммит 5 юбилейдаах юбилейдаахтар туох олоҥхо балаҕаныгар туох тикпиппит орон таҥаһа. Орон таҥаһа 2 панно суорҕана сыттыга тигэн бэлэх ууннубут. Биһиги Биһиги түмсүү бастакы үлэ улахан үлэбит ити улахан хатырык паннота буолар. Хатырыкпыт нэһилиэгин паннота. Итиннэ буоллаҕына 13 буоламмыт тикпиппит. Аан бастакы улахан үлэбит. Ону сыл аҕыйах ыйынан кэпитэммит быһалаах дии. Амоһоп юбилейигэр Амоһоп юбилейигэр успейдаары 5 5 4 5 ыйынан тигэн бүтэрбиппит. Ити аан бастакы үлэбит буолар. Биһигитинэ оттон бу маннык туохха иискэ үөрэппит киһибит бастакы уһуйааччыбыт Марта Васильевна Винокурова буолар. Кини билигин куоракка үлэлиир. Биһини кэлэн биһигини маннык туохха иискэ үөрэппитигэр биһи сүрдээҕин киниэхэ махтанабыт. Үтүрүдүн холбуйан ыламын, Ытыйабын ытыкпын ырыанан, Ыймахтан ылабын ыммыйаҕы, Ыммүтү толору куттамын. Ыттылын, ыттылын күрдьэҕиэм, Ыттылын ырабын кытары, Астына дуоһуйа ытылла, Аати мин күммүн ыллата. Көрсөбүн күннэрбин